Nā, e whakapaetia ana a Tākuta Lance O'Sullivan mō te whakaweti me te whakaparahako i ētahi atu. E rere ana ēnei whakapae whai muri i āna kōrero i puta i mua i te whakatuwheratanga o te kiriata hou e whakatūpato ana i te hunga i ngā mōreareatanga o ngā mahi kano ārai mate. Koinei tētahi o ngā hua kua puta i te whakahēnga a ngā mātanga hauora i ngā mahi kano ārai mate. Anei te pūrongo a Irena Smith. Haere atu. Haere atu i tēnei, mau, waiho tērā mō tō whānau, mō tō iwi, ehara tēnei paihi mō mātou. Koinei ngā kupu whakahē a Tākuta Lance O'Sullivan ki ngā kaiwhakahaere o te kiriata Vaxxed ki tōna whakaaturanga i te tāone o Kaitaia. I'm incensed at the fact that there would be a person and a movement that would come to Kaitaia, to a community that I've been working hard to serve for many years, to discredit in a completely false way the value and benefit of immunisation. You come and see what damage is done by the vaccines. Ko Tricia Shiel te kaikōkiri i te kiriata nei, e kōrero ana mō ngā whakatūpato o te kano ārai mate. All has to do with this toxic overload. These children are not detoxifying from the vaccination. Hei tā O'Sullivan, he whakapae ēnei kāore e whai mana ana, kahore hoki e whai wāhi ana ki konei. Kia, kia tūpato, kia tūpato. Nā te mea, he kōrero tēnei mai tāwāhi. Ehara he kōrero tēnei nō te kāinga o Kaitaia, nō te kāinga e ō tātou tamariki, ō tātou mokopuna. He porotēhe tēnei nā te kaiārahi i te hapori o Kaitaia, hei tāna i runga i te mana o ōna tīpuna, me ngā tamariki mokopuna kua pāngia i te mate nā te ārai kore. In our community where over 50% of children under the age of five are Māori, who if we see any reduction in immunisation rates in this group of high risk children, that will cause significant harm to them. It will cause harm to them and those around them. Me tana wero hoki ki ngā māngai hauora i tae atu ki te mātakitaki i te kiriata. I was really shocked that there were other people that work with vulnerable children in that audience and I did call them out and look, if it was me and I was their employer, I'd be saying that's incompatible with a job that I employ you to do. Heoi, he kaha anō hoki te whakahē i a ia me tana mahi. I've had my life destroyed by your vaccines and I'm not going to stand by and do nothing about it. Ehara tēnei i te wā tuatahi kua puta ōna whakaaro kaha mō ngā painga o te kano ārai mate, ā, hei tāna e kore hoki tēnei i te whakamutunga. Irina Smith, Te Karere.